So Arkiman, tire da baro di baka, inna programa, tori leki, tori taki, santa kera che leki, en san leki, da taki. Wel san leki, we libi en no piste fu alibi kaba. Ale fa yelo kuno, yelo kuina National Assembly, dan a president opogwe baka, fa bum e fa abum. Maluko ay new libi sma fesi, deki anga ai, dan ay so yuwa mo isani, taki vergader, dat de member voor de National Assembly taki, da president opo da agwe. Oké, if a mag, we are no sabi, omdat uno subsanala de regels voor na National Assembly. Anga Belfort, want to passade, aso Belfort be taki, sa chifa libi ego a president, teke sanya opo a wakagwe. We is de baka, anga de membe voor VHP, na ze sanya do baka, a teke san a wakagwe. Oké, alasma itakewe enfasi, alasma edukwe enfasi. Dus maar ici, ik heb een president, daarna wil ik spreken volgt. Because assemblee ne vertegenwoordig a volgt, de member van assemblee, de 51. En de vertegenwoordig a hier volgt. Because de weg was stembus, daarna de weg was stempoti, rechtstreeks, dat ding, ik kies a president, kies vice-president. Zo zeg je voorzitter van de assemblee, zeven. Ade ekise pode dat je a you uane takia volk kiso kaba dus dina volksvertegenwoordigers maar president dit was ani alles maar ere take fasi taka president lobby te taki dan samamu arke mara eva lobby bepaalde taki soto da inen kuru dam se kai bikaya bi membe ay inen kuru loko membe ke masa duki te ay taki bunkrofu ba lasma de teke ya de go ma president afaswai opogwe dus anaimon anai shutigi je lokwa president fi taka volksvertegenwoordiger fi asma di stem ne tapu et taka president ta president de opora wakagwe onda anofi taka sma et takisa e wani sa lostu ma if takisa lostu ye da o sidon dai arki dai lafu maar nee, we president aan de kati, dom, arki, dai piki, taki fasa nide. En na leje, da is dat jak batei taki, da yufiendo, da piki, precies, taki fasa mude. Dat okete we awang shoot firi na u president. Maar opo wakagwe da na isoibu, Want de opo wakagwe so. Tamaye meke popokana baka takisa mamu stem iwani studeto alesi president. Mono ka awa president je opo ala lesi fu assemblee gwe tele membe o taki o pusande ainide. Maar desma de na assemblee de ye ook tu sa de smaf de tak na fel. Sa de achterband voor de wani. Sa e passa. Dan na dati de ja kom baka in assemblee. Na president mu anye de problema fa fel. Sa e passa. Mu anye opo wakagwe ala teso. Ano moi. Maar ja, of ik ga dit jaar zo, en de president, 5 jaar zeven, we kan 2020, de summer, dem go, a stembus baka, dem go taki, dem go stem baka, voor poti, partij. Oké, of ik ga ja. Maar, go luku, tiremo fawe, desma betaki, a politiek partij, abo, de na je next week, next night seke amasati gribarba wang de ye wasane well voorzitter Masaro in Brunswick ataki kaba taki uye no alamu wogwe ye wasane no fa parte bikau be seka de holiday structuur vergadering mooi sete fa woko dus nee deide di audo yoshide sama fu abo yoshide yo kontakya ngai yo ko soy fa liberdo
yo sois sa abo puani dan isevi yo ye oktu sama fu abo ikan takyani oktu fu bepaalde sani. Dus we moeten bij. Sama die hebben ook scoren na je nek fu abo u kan dikju scoren baka hori gaga tapu. Taki abo ekonayu en yama abo botaki en se kausevi kaba jina nu farkisi. Wanda den bigin kaba le favor ze taki de be wo ko se kasanyo drogro. We de lide structuur vergadering kaba. Ja, daaromeki we go je won taki fu na voorzitter fu abo Mazaroni Brunswick na nga missie Simone Awana Kogo Arki sa voorzitter Yaso taki. Meneer Brunswick, u deed de jaso, aini lara roeg gebouw zou kon doen jati de? Tide, voor alleen als ik maar musabi, nou am gambi gidegi abop tide. Voor zij de, tegen politiek, dan voorzie je een organisatie dat de bakai kan dat je de structuur voor jou, de sandi moet meke imo bigi, imo steken in poti. Bijvoorbeeld, als maar die moet gewoon tegen jou, in zakna maar na man. Als maar die moet kiezen in zakna maar na visie man. Dus de orga voor wie aini maar wina giden speciaal woko. De orga voor een paramaribo giden speciaal woko. Maar dat zomaar je ja woko, imo soyen samudu famudoing. Dus today we gaan installeren want to enkele gokaiden management team ode na dat na a pluk de we esse kasani voor partij voor alles am wakabu. Dan we installeren den coördinator in den district. Oh, tegen one keri na so wanse manem go suku. Dat is aan abo. Dat is aan jou contacteren. Oké, fai do conta pa idee en voor zijde i want doel asandati. A idee ja zo. Omdat no me was kwete. Mia mbaselem tek banu master me gogi, maar anya a moment zijde na school bank dat de lili al de sentaki if you want one organisatie fi mugo ama bi structuur. Maar kijk structuur. Ai ni busco dataki i un patia woko. Pisi en de je gisma fanti wotu. Dus tem gisma fanti wotu te wansa nyo passa dan asma de mego. Dus de sande alles aan de lili na school de mego. Fa is het een organisatie fi kon dat one more bigi hoogte van mo go bigi. En sama mabi fitoning. Maar van sanfi ade fanya. Sama na mabi oh no dat man fanya man. Maar jij gewoon een structuur. Te gewoon met meneer Brunswick. Daar de mo longo bravo. No. De gona kanto. Je begin afspraak na secretaresse. Daar ai soi fai wa met meneer bravo. Fai wa met meneer B. Te kontak yo subong. Da jij londo bravo direct. Da wa bi wan orga ba wa ki akrupia ne ontvangst ma jabi probleem bijvoorbeeld. Ade sande we zeker pa poja pes dat ki te kona partij dit all aso wan kufu kam yabi da so afdele go. Dat we zeker sande ke famu de dai. Ja mu do ami dai do ami. Na la pisan o do ami bijvoorbeeld. Kan je voor dat zeker pas ik ba. Da de fa do amo. Da kan wan gaan sande mim zeker dat je do ami. Dus dat sande ook kost dit dat je partij o moet een structuur zodanig dat die ja voor kies ook kon vooral wat mo belangrijk doen zitten na de kern doen zitten bij na per stembureau. Dat dan dat je if je stem naar ranguna zo een stembureau dat hij na kern de opoti. Dat die van stem dan heb je ook direct. Maar voor zich zou we doen we moeten een punt buiten aan de te na noord. Dan hij ook we moeten maar ja loop bij stem hij tafel toch maar mon wij stem. Dus dat is dan de wij komen voor zeker al zijn zo dan dat hij voor kies door una bediati. We winnen je moet boya lia. Zo zeker die. Ja, dat begrijp je. Ja, die is zeker no. De abo PCB mon wij CB. We boli konya undo. Fa o mu chai u sefi, sa o mu do anya sana ya so fu aparte mu kisa posijam kisi. We winnen chobo maar verleden aini koroni want abo pas gona NDP. Yeah no. Mi want tak sama sani. No koroni sama dia. Omdat de president ook kai sama taki oho kon akonde a president akonde masa kai wan ku to taki kai alles ma koroni go
fu giden project van de moet doen dat hij door apres dat na politiek sanya kom na een beetje misleiding omdat apa ya zo na meester voor misleid sama want dat is maar we na staan voor na groep de den de tot idee omdat de vindt dat je akkai een project nee een project nee na NDP moet go dus nou een beetje misleiding dat je voor a positie van president die begin van voor jaar zo doe hij doet een oude PC toe twee party jali ook toe dat je was maar weer rek voor kies van jali dat hij wat ik van de party had beschikken dat hij moet niet voor NDP dus is dat niet dus dat is zo staan je per man go kies des maar en dat koron man jij dat je project de ja long project ja je dat na NDP go dus dat is dan de why fail again omdat hem do corona dat corona big bravo dat is sabi en de dat is Oké, meneer Bravo, ik heb een pistori over Scoro. Ik heb ook toen de je go voor master. Sana abos kopu san jullie voorzitter, leider en boem voor jong wang oluko op naar je ook toe. Van je probeer voor chaden kong, dat met tak over de jong wang voor den jukanige jong wang voor kon anja skotoli want yushika bafasko belangrijk. Omdat mi wando een voorbeeld geven, dat gewoon, maar ze hebben ons weg zeven was kwijt. Omdat ushita je figure qua universiteit voor no, dat buscones maar mooi pino no. Voor je den time dat a wibe mooi pia de school, maar figure luku siko no so power dem young wang. Dan de zeker dat je kader die abopo abi 2020 IP, of dat figure universiteit dan denk hey school, den task de paya sana ja, dat buscones maar IP. Motiveer den. Ja, dat meer doe. Daarom ik hem zeg je gewoon, nou mensen meer je hebt ook toe, kan je toch aan pai, meer maar pai school jelle sama, maar pai wan kan je mooi van ifuka, die kwam af mij je hebt, omdat dat school de van hoe doe. Hij poede jong wana, de criminaliteit pad, dat hij tijden komt, waardoor de leven om bij te raken, want dat moest maar piking, dat kan je maar gaan school, dat we doen alles aan, maar alles maar je gaan school van hem jong wana ja, hoe moet ik gaan school, hoe moet ik tegen even die pampila, tegen je laatste pampila, dat hij komt, dat hij kwam niet aanbop, want je zo niet gaan, niet kan. Maar gewoon toen jullie apartheid jong, we moeten geen abara, maar via Guasco ook je partij. Doe oproep. Ja toch? Maar doe een oproep dat is maar ik Alan Juka nge, ik kan Guasco, because apartheid na mi wa bien. Aan mij voorzitter, maar want dat mag financieel ook toe. Met taki grantangi. Bakati de sawodu sa abopodu. Bakati de da abop o ko aan den soma die wo installeren ja zo, dan gaan we woko, ik geef een opdracht de reclame van hem woko. Maar vanaf nou bij alle mong wo doen sani. If we want kern wo installeren, zo maar je voor. Alle mong wo je benen Brunswick stem, we zijn wel eens in mooi je. Oké, hoe je zou voorzitter dat asanie go mooi lekker na abo, kade wa piki verslap bekom, fade bem sete sani, konjung fu apartheid komo bigi, dat kide woko no. Van partij komen op bigi voor de kacha kendi kon ainya sana verandering. De zitten alle de sam potikaba. Begrijp? Dus dan volgen abop no. Voor de jaren kom. Maar we gaan vawe. Dat een politieke partij bep is evident no. Is zitten is zeker alleen sani. Is structuur ook toe. Hij zitten en de kiezen een nieuwe voorzitter. Heel jong voorzitter. Masra Ronnie Asabina na voorzitter van politieke partij. Bel. Oké, niet de tele kom. Wat voor de monde co-officie. Dan de vierde bigijari, 45 jaar die na partij ja zo bastakaba. Dat je vierde, dat je si fasanyo go, van de monse kadesani, sete desani. Dat je bel. Okon jaja baka eke fabe de. De monse desrevi. En hoe abi Asabina tide aina studio utakangen abrawan tusani vooral abra samenwerking voor abom na bel dus kogoye sang voorzitter Asabina Abijiwi tori leki tori taki tide dawabia so na tori leki masa Ronnie Asabina voorzitter voor na politieke partij bel. Hoje um atu tolhange ko takeso takesan saleki ne wecha koya wel adiaso des oluku sanleki na sefien mas Asabina
Wat mooi shoot konaini. Strefi wetak tangi masa Mario. Iya dog, ide tidak ni tori leki. Aso ade. Ibe ye fi mat de do ai ni. Udora ina so ade baya. So, mooi tori mo kai en igiles beki ikwau fu kaye sanisa leki. En dat zei de. Ide no voorzitter voor na politieke partij BEP. Want de biki Maron FIMA, wat dat FIMA? FIMA politieke partij. Want mo denk ik, we achterbana de FIMA en we recht tomorrow na sani voor FIMA. Daarom ik ook kou tide koya. Want dat wat losani op zat op veld. Van wat dat kan ja. Wat lo taki de wat dat kan hij. Na sani zeg ik mo pa in veld kom. Dus dat na de sani. Maar we bi actie. Wij gaan nou BEP, want you ook toen aan mooi jonko voorzitter. Ja, maar gefeliciteerd. Ja. Dus wij gaan nou aan politieke partij BEP. Dus voor mij taki kring en Matra Mario voor steeds de structuur achterban voor BEP die vinden van nou doen voor taki nou bij ons tiri apartheid commit nou dan milobile ontwikkeling zij staan. Awarang sawe kisi a sympathie a façon yo gwanga aussi faire bakata ka harmonie di sandati we kare immateriële rijkdom en die sandati ya bi fano een belangrijke basis if you want to go afisi en die sandati we fini ali achterbank voor babisma sang bedrijf bakaji aparte trasma sabe de mabeta de be ko pass op de place ja be commencer fi ma no de minum korio bepaalde telefoontjes schrijven we op PD moto en we zien dat je nou een ontwikkeling en we hopen dat je een ontwikkeling ja kan gomoro. Dus ko dat kan a kengi fawa dat gelijk is je wan lo mooi san aparte be verwacht. Ja maar en mi tak na ngami mi tak na last ma beb maar desma o mensen ma beb schrijven bel meteen tak in yo. Logo is de met motor naartoe gesprekken. Zo net voor me kon jij met motor aan gesprek na echt stom voor toe beb sang besitak noyon wo wakti lukere en alis ma data so lek tego desma schrijven de kombaka. Ici. Oké. Uit die taki tak eerlijk daarmee me fi wan so dat asabina ego woko fucha wan ta libi kombaka ai ni beb of beb mu kisa libi dia be baka. Dan nee. A opdracht zou kiezen. Ja. Na ku sorwi taki beb abi kolori na een glans sabe abi. Dan na opdracht zou kiezen. En a façon e chasa nego no pa cha pistenja dat je taki we make futu. We make stap forwards. Ja. Oké, mooi tori. Maar you al lang idee die beb kawa? Mi dai ni beb vanaf 2007. 2007? Ja. Dat je voor jullie samen zodat 19 jaar. En 20. Nee, 2007. Ja, 2019 jaar no. Belangrijk 2007 dat je ni beb. Ja, dus na 20 bij 10 jaar no. 10 jaar? Ja toch. Nee. 2007 plus 10 jaar meer na 2007 tot daar 11 jaar ja 10 jaar 11 jaar precies hoe de actief lid voor Bebma hoe nou ben je ingeschreven is dat before maar ook before dat de kiep bus op 2007 ja werkelijk ja let die flexievoorzitter ja zo'n lobby ja dat is gewoon lang maar even mijn job snel kon apisia want hij hinder me nog reden waarom ala se pemigo na semsani de actie mi en mijn actie ja a samenwerking voor BEP nanga abo dat a achterbaan wanneer met durf voor actie ja zo tide de wanneer de takja dat de los toe want 2020 het a buskonde no map misi regere moro en a bigi bribidi de na ambia ini a bibi di album nanga BEP o chako en des mata mi de kere takja gan bigi fanya fu buskonde no na BEP anga album Mario yera taki fio we usehu want signal we fangatu tra ma fen taki a combinatie mus kombaka en mi be taki ngba mi be de assemblee want big begin vanaf 2012 bi da uitspraak 2011 want 2010 voor de regering 2011 neem je daar uitspraak dat je de boeskondre leiders dit jaar binnenland Shin want de kisse be dat ik ba mooi tori en
Omdat a combinatie le fau sabi dan abida agende busconde. Monitoring. Abi bakata ka abida tros busconde be sien le oplossing fu benela. Ok. Ma afas fadel ide man tiri man anala ding mai sabi dus te wan if wan ba ide ye pre wan radio da wan de batterie no boom ana o pena la mala foko manala dana na radio no boom ne ane data o kya isabi dan ma desima samen first time eta takif desima na dati de taki ano so ser asama werke de wani taki buskonde mus go afisi en kanene ci taki wan medel ko kya buskonde go afisi na te buskonde brasa den srefi Den bondro. isabi to daarom is taki ina politiek je hebt politieke realiteit je hebt politieke verwachtingen naar politieke wens isabi to mi den umus luku fawe go om na den grisan disi ici ma samine yernes mai taki ora na bunde wani desma wani bus kondre ma wasani sabus kondre taki luko no na disu wani ne desma sa anu de poda sandat ne desma dat naka sandat panya da mi feli taki me hoop dat want to sma ook to le fay taki want to sma fen taki kombaka me hoop dat want to sma ook to en de tekabos le taki me ko evaluer a combinatie donc dat die evaluer dan pas je aussi sampori wan mi no de fan plan mi ano for standard e mi no de ka bon taki bowa oso tap wan stani sapori also dat no boom in bowa oso sabi fundament a flur fe mus boom en voor sabi taki a flur fe boom da mi den taki mus go wa evaluatie mus fene place. Ok, maar evaluatie dat die aan de partij kop zit. Ik hoor dat je elkaar jabi awoko. Aan de evalueren dat oké. Aan de dem itaki bus condensma mus evaluer a combinatie. Aan ook bep of abo mo met bus condens evaluer a combinatie. Dat de evalueren dat je sitaki efu avança de fenino tak na so wan solutie. Want daar gaat taki solutie boom asam onder samenwerking belangrijk. Is dat toch? Maar if je nog zelf zijde je bondrus refi de bondrus refi da solutie da amoro makale ja feyan fu panyauno want ino bondrus refi terwele van het samen bundelen is het toch met de tak de pis roko dat mus go seti. Ok, heel mooi itake maar itake fu a evaluatie. Luko je bus kondre wan if mi plaats mi se de bezi. A kona a combinatie be de equansandide en de cha winifie. Onomle de cha winifie. Ok, daarnaast ago uit elkaar. Mise via ago jugo san passa. Maar dat is niet passa. Maar de partij sabi san passa. Menema. Dat je achterbane accent baka. Aan politiek asmaya van udu. Dat je achterbane accent baka daki. Met akon baka. Dan mi denki. Wie dit de affessie in de politiek. We chisai passa. En usab a probleem per bede. Dan als we kan je baka a lobby a vertrouwen a betrouwbaarheid dat toen man poti sorry tap tafa dat we go lukuen pemu boom bika a achterbaan na dat awani Maar het is wel mooi pisanda. Het is lobby naar vertrouwen. Dat we beter wani sani san kring sai brinki sabun precies is het toch. Dus dat doen we dus abus kondre we begrijpen aboskap buskonde dat je as afasi fawe libi abahane de sawe kisi isabito une verdiening wani gwa fesi en want dus maar vindt dat ene na a combinatie maar dat die ano adul dat kan die middel voor ontwikkeling maar adul na ne na gwa fesi maar a combinatie no abif de gwa fesi maar na wan platform na wan sani wan bondru sai taki ku challenge ma gwa fesi maar be komba e wasani sabe bune da ke impanya donc dai no kan kare do la sem fasi moro da mi den ta hingo evaluer fosi ici hingo evaluer fosi ja maar dan evaluatie mus fende plaats a evaluatie ja a evaluatie mus fende plaats a unu di be woko met denkere na uma evaluer de man fa kampuya sau be do ala len beta ko antore lek fayde want de jonge leider no element voor bij dat if ingos doen bij voor dan abo dat element abo non dat ki sabina piki mama na mi sabia sanya mi nee
Dan moet je dat gewoon gos doen, dat taki, dat fiti, van webe. Maar dat zijn power die man daar nee, zeef ja bi. Daarom ik jou toema moest komen, ik ga hier achterban konawa. Want zonder politiek maak je nog maar doen het. Dan doe ik nog belangrijk, je doet zij je doet aan politiek, maar alleen voor iedereen in staat, voor Majepi, deze mafio, de partijgenoten voor jou, de doelgroep voor jou, de sympathisanten voor jou, de konderen voor jou. Daarom je doet de politiek, dus dat maakt je niet voor werk. Dat is natuurlijk. Maar we nogmaals, we vangen dit signaal, maar een beetje opdracht als we naar kiezen, voor achterban voor BEP, naar voor zorgen dat je appressie PBB de abi ay sama sanang fu kisa appressie dat baka. Dus unu primair no de Massa Mario we roko na versterking voor apartheid BEP. Dat die principal you no de. Zie? We roko na versterking voor BEP. De tegen dat BEP moet weer glorie en glans krijgen. En dat papie dat we roko. Later is het ook kan denken in termen voor samen. Want if je no sap te snapu ineens pego ne wango goroko sama sai yo naki futu yo stoti futu o wani krima partei o wani meki alasani kring den gris de alasane drai nekes lobby de baka alasane de baka le femme de dan a moment o de wanda kane apartheid o kisi tra glans taki tra ontwikkeling kan vinden plaats. Dat kan ook toe. Dus dat op een moment ja nogmaals die op een moment d'ici en dan de eerste prioriteit voor dat in termen van samenwerking. Nee, maar dan moet je dat nou wensen voor de achterbaan, voor Bousconde. En dat kijk, soms dat na meer takke. Dan moet je dat de partij wordt komen aan Bousconde. Maar dat niet je toch? Dat zei je. Niet takke. Mi vanaf 2011 niet je toch? Met dat uitspraak dat je kan je weer uitspraak met Swifteki. Ja, zeker. Swifteki na intern. A combinatie met taking, Swifteki, dat want dat we ja eigenlijk de leider voor Bousconde klap Bousconde in visie en we doen aan Swifteki en dat nou de belangrijkste sani Sansorgu Meki Trinadi is het action zou we denken aan dat iets staan. Uno vindt zou we denken. En dan met dat want door, bikaluku jugu bede dat aan Bousconde, dat met dat je de bestuur. Toen we kiezen laat. Maar Bousconde no fica den partij. Om eerlijk te zijn. Bousconde no gos don suku. Sans passa suite on fini. Den boistembus. Bam. De leveren met zetels. De leveren verkiezen dat. Dan moet je maar een combinatie. In 2005. Een combinatie waar die denk ik voorsturen naar binnenland. In 2010. De man ABC binnen. En de man corona 75%. Oké. Je ziet toch? De mangrove, bijna 100% de mangrove. Je ziet. Dus in feite, if you looking in 3 districten, dat een combinatie bij schrijven geschiedenis. Oké. Je ziet. Maar toch, belangrijke delen voor de mensen maar zijn Bousconde die akkoord trouwen, Nosha a eer dati. Nou, we kunnen geen tapa fasi, voor wanneer nee go fout. En we vinden dat je voor goede kan bakken, dat je moet go lukken samen voor fout. Dat nou een belangrijke voorwaarde voor ze eventueel ook kan taki bakken over samenwerken. Maar dat met dat je maar sma moet doen ook dat de partij moet doen omdat na de mee ook samen na de sabisa den toe met a fout psycho. Want Bousconde de dat zei dat de sama voor wat probleem aan dat. Lates la de lati, maar sambe psa me kan lati de no sabi. Maar de potaki om stem diren. Maar toch de stem ju dat if me first zo uit de woorden fi dat toch de partij no we go luku sampasa saden do anga saden no do. Toch de gwende fouten ete. Somi etake. Je begrijpt? Maar dat de laatste tijd actie kon voeren met tapu. Dus dat feit dat en zo aan mooi. Want dat is revisie dat amuse kafosi dat useka imbaka en dat dat toe maar sama museka na vi museka obe polien dan go baka dat useka mooi en dat is achterban actie was na demo poti maar achterban zijn met de achterban na des maar zij stem toch
Omdat dat is maar dat je naar de smaak naar de eigenaar voor de feit dat je abopanga beb ja. Zomaar naar eigenaar voor abopanga beb. Ja, de smaak dat. Na achterban toch? Zeker. Na de moest je profiel. Meka achterban ja profiel. Dat de edeman voor beb bijvoorbeeld. Kota geen beb smaak vindt dat je dat napro. Dat wil ook even pas in zien. Oké. Ik van de man pot met lek edeman voor beb ja mi guarde man mi lek de man etak sana profiel. Sana spelling boeing misrefi. If me weet dat nee, afas van de man tak mi rogo ta papa dat daar na be kuna motaki sorry. Toch? Ja man. Mi no wani. Isabel, maar die denk je maar profiel mi tak e no yon. No meke moeite. Is het toch? Maar dat je een profiel voor, like zei dat ik kom, dat kan de grote delen de inzang dat. Dat oude no deal oude no deal toch. Oké. You know, one in the Sunday no deal. Altijd je one deal in one Sunday. En dat is no. Ja. Moeilijk feit dat is zo. Ja. Oh mensen maar look in de je na TV. Dus de CV vooral des maar want de bel me, de kwam dat je fout moet doen voor de kom na wan baka. Na de partij moet doen. Dat min omlede dat uit me. Werken de edem op de partij, bestuur voor de partij. Nou Musabi apistor de lek. Feit dat je de achterbaan moet doen aan. Kan de zou ons ook te voet doen dat je doet. Maar wel me kan je een politieke partij, firma partij, a denk je dat die en me aba fe dat die. A kona wan ocha wa mo heju. Maar fawo kwen anga fawo taking tama fukam akang mopobu wan metaki a lobby wa sefi mude en a vertrouwen mude mi man bibia you ye bibia mi msataki ya komoto go nyamia bakanda of baka verkiezing dat je komoto go aan ta partij en dan met je gewoon dat kan chakte voor de partij we wo na manga ta partij maar de zandjum doe eigenlijk wat je man doet ding. Maar dus mi politiek dat gaat dan ano eigenlijk want solutie vaak me je rasan dat ik tasa mai doanga buskonde mana tu mahal basa mario au CV doanga taki abigi fayan fu buskonde so je mi taken zo kadele voorder maar taki den sandis maar solutie abun fie taki gedurfde uitspraak amoro bigi fayan fu buskonde CV zeven oké dus dat buskonde mu woko nee CV tapu ja jak change konen CV ko bereik zou mu bereik no dit ook basa mario een assemblee, hoe mensen doen in een assemblee? 51 toch? Ja. 15 voor de soeto dat daar busconde VCSC. No trap partij, abi moro sturu, voor de VCT, look de VCT. Daar bevolkingsgroep VCT no voor moro busconde. In een assemblee. En als dat kan go luku. Toch? Dus eigenlijk, ik wil bepalen staan in Ipsa naar binnenland. Dan voor een deel, voor een belangrijk deel Bakrataki, dan moeten we de hand in eigen boezem steken. Is dat toch? Omdat hij in afde helemaal eens zit naar een man. Maar bepaalde ontwikkelingen zijn staan. Look wat zal ik aan onderwijs, aan kwaliteit van onderwijs. Zij de boes konden in assemblee. Nu kan kom defenden schrijven dat de konden een standpunt bijvoorbeeld over de kwaliteit van onderwijs. Mi bede aan de lange afstaki, mi bede parlementari voor de habib sta. Mi saptaki, mi tak alleen dat mi gona masabi mi takangi taki as go to Europa in die astumer aan boom. Mi konden een moesie. En we actie de onder de masrefi sang be kota be as voorzitter van associatie voor de go-to-mans zeker de heer is naar Rozenhout amaneno. Nou, maar dat de bel me naar een traman kwast dat één en niet zit aan moesie. Nee, ik go naar de traman. De man ondersteunt aan moesie vadon. Wat dan aan toestuur aan moesie toesting aan moesie vadon. Maar nou, wat zijn zij regadeer buskondre. Dus dat. En dat met naar blakabal, maar overal weer naar de sandi sepri. Dus samen want takken naar dat die ook to sam buskondre want als samenwerken boom. Dat is nog een probleem. Samenwerken altijd kan boom. Maar je moet sabi zij de Europa samen. En vaak wanneer je beseft dat we doen, omdat hij hoe je dat is, maar dat gewoon ook samen met dat toe. Belangrijk dat we moeten ons geestelijk kan bewapenen. Dat betekent dat je om te scoren en vorming. Want als je dat nog doet, we noemen Korea, ik zei dat je dat ook samen dat maar dat we lang wordt zo dat je een paar bakken. Ja, maar als we zijn op sabakali, je feit dat if we no tabonga osefi, we no covering wa pote piamde en allemaal pote ati a piamude. Dan als we zijn op sabakali.
Maar nogmaals, binnen BEP, api soroko sawabif do, voor zorgen dat je apartheid, een sterke basis baka, telek no, en voor de komende periode, na capaciteit was ook koti. Kota capaciteit, sekain, gatain, dat je allow sawakaning. Ja, maar tuurlijk, de partij. Sans kan vinden plaats. Ja. Logisch zitting, ik voorzitter, mina man die persoonlijk breed, wat jong man, de ooit was voorzitter. En ik denk dat denk ik voor de jongen, Sakomo afvisie, en voor je ook aan de jongen. En dat is een beetje vaak in de firma partij, dat de oren man de awan denk ik wat. Umo bigi, umo sabisani. Nee, en hij go zo. En dat is dat je de one next lag you altijd. Je de jongen kans ook toe. Make you suffer den jong wifi en sadewani. En buskonde actie one pisuroko. We dina verkiezen sa nomo. Maar buskonde de actie one pisuroko en de sandati ungo ook ke faya dat ko uroko en ibet. Mi lobe u structura partij pota partij na pasi u opoyesi di desma en if wanga desma i woko sama 100 desma i feed ya also tak des tempo wan mi ankoli me fene taki firma partij de maar ta partij niet firma partij ik kies moros temo ay mo wi nya benalan ta te mi aksim se via fra fakan da ye conta passar bakataki amoga een probleem voor firma a firma save ja toch Ja. Dus dat mi denk even u kwanga scoren ook toe we scoren sama make this my sabi sana politiek want zo me checken dus maar voor nai sap extra politiek Omdat je dan verder niet verstaan. Omdat je a fasifa utaki den buitenstander bij vooral politiek gomiti buskonde na sem belangrijk deel voor na sem fasi dat we voeren gomiti sma voor toe. dus we voeren dat voor egi fasi Nee, na fas dat we voeren gomiti toe toch. En dat asan dat moest maar kindje ook toe. Toch? Te en de wie soort partij te de man wani ke iere pe de man wani ke de man go prati paketanga voor botan de sanatik ba. Of de hoort bij dansie prati money of prati 20-inch false flag tanga de sanatik. Nee, te de man go hora voor de man go make propaganda na Nikeri Saramaka na de como we. Tasma pe afseta voor kenef mi gimi. Toch? Pe agron papier af mide. Aqui rumo que sua beurs, faça aí da beurs of no city. Mas tu guarda esse mafuno da na trasani. Ishi. Solicite eis auto. Mi candidato na mi next lag. Dimi 2005 dimi make propaganda. Verkiezing sani na broko. Mi tenes mata ki mi ne konju material sani. Mi be aba firik ba mi tenes mata loko no mi a interview dat mi da staan mi tenes taki efu buscondre gebruik die gezond verstand. Dan mi abi kans voor kombaka. Maar if de luku isabito de wilde na de sani sai do no de dan bijvoorbeeld misabito gimi na een verloren strijd ici a fasi fa den buitenstand dit is maar buiten binnenland be met propaganda na binnenland na fasidati u teki of u want teki over veel met propaganda go met desmafu dat desmafu no ko afisi omdat die a politiek naar binnenland en elefade na Nikeri taki gemi a ukumek misref kisa afisi mi den taki wis na bibi stapo we meke ma o meke taki na reken dati werko ici loko la jam mi stawa interview de may tem tak ma je ben voorzitter van de BEP je taki positief go mit de ma ho FAP on a journalist accidentalement we si taki traparte ego ina akteland en de may pia landbouw en sani saade na o mesanji des maf des ma prani de ma set afset mogel mi tak mi no wen is het ook want de apisoro ko sam do eigenlijk akomoro makkelijk gimi is het ook maar ook toe na een pisi competition want ik niet tak des ma ego ina sandape dan na een voorbeeld sani take over ook toe want we tak des ma funu de a basis voor des ma is het ook na prani a basis des ma na zelfredzaamheid busconder se mano saber opa no disani então desse malugue
en die deze maar we guabusi a eerste sansa deze maar koti want mi gram matei mi tak sondrai go am presi isi tak deze maar prani dak be rak de tamaranga tratama Ifo me akoti. Sardiga magaso. Digo Sibia. Yeah. Ataki de sama aloe. De sama wakagwe. Ja, de no lowe, de se seba se. En seba ma de feeling safe. De no lowe, de feeling safe. De feeling safe. Shaver. Da de dance ma go. En dance ma go, isa dance ma go. De wan so e foko de bekata ki loko no, mine de ki tamara. Ma so de prani nyang. Isito de ki tamara. En de nyadati terebe ka foto awantu trasa nomra na kheris ka po de be ko iteki. Donc abe ko foto ko suku nyang anga bataya ko rubo to abe do ambe ka gute be danga de sandati te li sa ke de be ko suku podo de be suku sansa de be même onti de be se be mo onti man loy de be ko suku le fanono fa a politique isabito gona benelang en alibi gointi en afas fa strefi wani tiare ngo moro fara ici en gimi le beb de force to mi tegen bataki gimi wonde belangrijk speerpunt voor mij na vorming en educatie. Dat is nou de moro belangrijk speerpunt voor mij. En daarom mi investeer moro furu in de jongen. Mi taka generatie voor mij no luko moro. Maar mi den taki teino de moro de kiwasa da baka de musma te de yere justing de mustak ayon. Amanda libi giwa baka. En mi den taki dar na boodschap samude fu unu taki ala sansa wedu meke ade wan sanitaki ili wan sana baka eigenlijk ala sansa edu soru taki ade wan merk. Omdat we merk na wan merk. Ik va Adidas de na bitu Adidas wan Adidas yabi. Amerika ni fu Adidas ego tanga langa. Aso out to de sansa wedu. Meku u de wan role model. To meke ade so taki de sansa wedu akan tja positieve ontwikkeling ginesma in uw omgeving, maar ook dus maar daarbuiten, maar ook dus maar sang Tamara ook kon die ook toe voor de scène. Oké, mooi. Het is mooi, maar wel. Samuel tegen te na kaba fatakia. Taki school me holiday de samafu. De sansa itakia mek desma sabi. Vooral agodi de guarde anga paket. Zou tu meti boketi di sanga dati de long stemba. De sabi side de stem. Maskoro de mek de boers mek de sabi onbelangrijke de type to regering. Viviali. Begrijp? Of mek de abibibi in de partij voor de. Daarmee dat heel mooi takija. Vooral de jongeren. Hoe je pot de mek de jongeren elukuso. Dat de arki na de leider voor de. Ik van tayu, maar teken laatst, het heet de boskopu die me kiezen van veld, des my age, de takina abopa na beb, a de chea fanya nunu, a de sabi. Voor de politieke partij voor Samileri, beb na mo oruan. Of, na bembo? No ja. Oh, me ya de beb babi. Dadelijk beb ook tapu 45 jaar. Oké, dat je lukt no, atade ya abop tapu 28 jaar. Dat is allemaal mo gandi. Na beb. En alla de zandati koleri na samenleving. Daki mekere jong fu eluko tapu en u forum de u chade waka wa mechitaki de jong fu edwe furu na de ta partij. Dat was aan no boom eina geleden voelen. Dus we hadden dat u zeker de zandati en 2020 lek van de bommi. Met de nog nak me aan tiki jaso. Mi beloofde dat ik moet takataki, maar alles aan jou. Mi lofa yushi atori say taktelek no. Meke samu seka. Na dat ding, if we doen aan, meke tanga. Of to de na assemblée, if we gaan voor binnenland edu, meke de firma pike de jij assemblée. Kan je de go na sede go lukwemu. Wat voor mensen dat de fit de zeven in assemblée. Terwijl is dat kan wansen man. Efetija benala loko lek faye takasan fu deskalia na nyali waya no wacha wan bigi problem to rese saten dati kanya problema be bigizo e fala de man be kanya ngai na avance yechen dus mi love fight taki mi love fight chaye dus mi hope taki a wakama ete wan lazy a felt fu de wan di mi mititele no mi no mitu ani di time taki mi awanyen na dat de wani en de diafran to taki na ber anga abo a diabia problem dus de wan roko a wade mo gandi wan
Ono te taki wa iteli de tawa, mas me quede tawa, bo koda de kwai de gawa. Me quede ko se kasani, if de fetigi buskone, me kade taki na buskone e fetigi. Né? Dus me lobe fala fai taki, en dis no de laatste taki. De vorder je go go taki wanda de smafu, u bredi ook to aan de media de wabi. Tak no via de media u kai takanga de sama. Me quede ye, be na politik no na media. Ame fosse de no be man yo so, maar nou de yo we feti toe de media man, de doe best dat hij ook kan bereiken binnen land toe. De van mij is de taki ja de tapa televisie, de chana toe en de ja taki, right? Dus dat mi lobi, mi wanu cha buscone comporta pe buscone be de baka. Dat taki du gata mi fu dire wan kon en de mooi taki fiti de. En mi break janga en ke voorzitter fu beb. Maar toen mi vesi mi jai baka de maksabi alas ma maksabi mi jai baka mi pore en chara sambo en bari on water bere kwa odijimi no bele one of them day no bele one of them day ano muspana sosani de aseka weseka ese via bifu seka itetu amburu yam defen chaja right mi lobe arkiman disbe data ki fuanga voorzitter asabina voor na politiek partij BEP. Revoltegen, dis na eerste wang, maar modete dat ik heb gewoko, de sansawesi, voor sete BEP kon, voor BEP moet de BEP. Ja, sawani BEP moet de BEP. Dan, dis ben je ataki, en mi hoop dat ik u leren voor uit ataki voor een entide. So, u je mooi, samasa asabina taki, abasai denki, fa politiek kango, dago kakiti, dago gusontu. Maar ten dete de wat jij komt in je studio voor takani. Zowel je ook toe voor de taal politieke partij, sade abi etaki. Voor de monde je komt, dan wo abi masa kambil voor abo, ander voorzitter voor abo. Dan wat takani toe, dan jij nu aflevering voor Torileki. Dat we je samasa kambil taki ondervoorzitter van een politieke partij. Abo, dit bij de Torileki, Toritaki, Tewantali Sibaka.